Í verkefni 10 þá erum við með þessa rás með ljósháðri mótstöðu fyrst. Og hvernig virkar hún? Ef að við lýsum á ljósháðu mótstöðuna þá er hún minkar við hann á miðinni og þá hleypir hún strauminn á base og transistorinn fyrir að leiða og við það kemur ljós á peruna. Þetta er akkurat sem sagt það sem að við þurfum ekki á að halda ef við værum að reyna að stýra útiljósi eða ekki. Þetta er akkurat öfugt. Hérna. Þannig að þessi rás er ekki vænleg til árangurs í sambandi við útiljósastýringu. Heldur við þurfum að færa EDR mótstöðuna hérna niður fyrir basin. Og við skulum sjá hvort að það er ekki, já þá er að mæla hvað straumurinn væri mikill í perunni fyrst og síðan voru mælingarnar teknar á þessari rás. Og en við skulum ekki standa við það heldur að skoða hérna þessa rás hérna. Þegar við erum að sem sagt, fá ljós á LDR mótstöðuna þá kannski verður hún ekki neitt rosalega mikið leiðandi þar sem við þurfum við smá hjálp til að loka transistornum og það gert með þessari díóðu og viðnámið hérna hleypir straum hérna framhjá og heldur díóðunni sem sagt alveg við það að opnast, hún er, já, nánast að verða að opnast og þá er yfir ná svona 0,6, 8, 6, 9 volt eða þegar að transistorn fer að leiða þá er þá 0,7 volt að spenna yfir díóðuna og þá hérna þurfum við ekki að lækka spennuna meira niður heldur en svona 0,4 volt eitthvað svo leis vegna þess eða 0,3 volt vegna þess að það er nóg að breyta þessari spennu hérna á milli já 0,3 til 0,4 volt. Við sjáum hérna ef að transistorinn er í leiðinni. Ef að hérna væri myrkur og þá væri, já, þá myndir leggjast saman spennurnar milli hérna base og emitter hérna og spennan yfir díóðuna. Þess að hvað er það mikið? Þá getum við kallað að setja hérna upp formúlu LDR og er þá sama sem U base emitter. Þetta er mikilvægt að því áttu ykkur á og kunnið alveg utan að plus UD1 plus spennufallið DU1 UD1. Þannig að ef að er myrkur þá er mikið viðnám í LDR mótstöðunni og þá fer straumurinn hérna inn á svona og þessa leið hérna niður og opna fyrir heilmikið að straum hérna þannig að deran lýsir. Hún lýsir á fullu hérna þegar er myrkur. En þannig að hvað er þá staðan hérna? Hér er þá milli base og emitter, þá er 0,7 volt spennufall og við getum farið eftir þeirri þumalputtunum reglu að þegar að transistor er opinn eða þegar hann leiðir þá er 0,7 volt hérna á milli. Þannig að þá getum við sagt þegar að við erum búin að leggja saman spenna yfir díóðuna og base emitter spennuna þá fáum við 0,7 hérna plus 0,7 þá fáum við hérna 1,4 volt á yfir LDR mótstöðuna. Svona, þetta er spennan hérna yfir hérna frá og hingað. Það er sem sagt hérna er hún 1,4 volt. Þannig að þetta er þegar er myrkur. En hvað gerist þegar að hún
fær á sig ljós þegar kemur dagur og hérna við sjá förum hérna niður aftur það eitthvað sem hefur klikkað hérna sjá hérna erfið setja það hérna vendilinn og hérna gerist þá svolítið merkilegt að þá breytist við fáum ekki lengur straum hérna peran hættir að lýsa og hvað það þarf að breytast mikið hérna spennan spennan milli base og emitter þarf ekki að breytast meira heldur en niður í svona 0, segjum bara 0,4 volt þá búið að loka fyrir transistorinn en vegna þess að það 0,7 volt spenna hérna þá hérna þá þurfum við ekki að fara meira niður með þess að segja sko þegar að við fáum frá einhverjum ljósgjafa hérna hvort þetta sólin eða hvað sem þetta sem að lýsir hérna á þetta lýsir á LDI mótstöðuna að þá minkar viðnámið í henni þannig að hérna að straumurinn hann fer hérna þá framhjá fer hérna niður og þá lokum við transistorinn og það nóg að spennan lækkar hérna niður í 0,4 volt þá bara hættir peran að lýsa og hérna díóhann sem sagt hlutverkarnar og viðnámsins hérna þarf að tryggja það að transistorinn lokist þannig að sé bara föst spenna hérna á emitterinum hún bara þetta var 0,7 volt rétt kannski lækkar örlítið 0,69 eða 6,8 eitthvað svo leiðis en það alveg nóg til þess að loka transistorinn alveg tryggilega því að það spennu munurinn milli base og emitter sem þarf að lækka úr 0,7 niður í 0,4 volt upp að það bil þá lokuðu þeir þetta ok, þá erum við búin að fara í gegnum það höldum áfram með þetta ég er að fara í þetta hér og þá sjáum við hérna þegar er slökkt á perunni þá hérna er þetta lýst og þá sem sagt koltvíoxíðstraumurinn, hann bara hérna 0,6 milliamper það bara ekki nægilega mikið straumur til þess að kveikja á perunni og LDR hefur lækkað niður í 1,04 volt þannig að sem sagt UBSM er já hann komið niður í 0,35 volt sko þannig að 0,4 volt svona gott gisk hjá mér og spennanfallið í díóðan 1 0,64 þetta dugar til þess að slökkva á transistorinn hættur að leiða en svo eða þegar hún myrkvuð þá sjáum við hérna hér verður ULDR 1,4 volt eins og við sögum hérna 1,4 volt og koltvíoxíðstraumurinn alveg 233 milliamper og næstu því 0 volt yfir transistorinn og öll spennan fer á peruna nánast 8,6 volt og það kveikt á perunni þetta sem að gerast í þessari rás ef þið kunni þetta þá eru þið á grænni grein ok, þá hérna sjáuði þetta næsta dæmi var 11 þetta sem sagt þessi notkun á transistorunum þeir eru tengdir svona saman kallu Darlington tenging og til hvað segja þessi díóð hérna þetta var ekki hún ekki náttúrulega núna þess að tryggja það að transistorun loki því að nú erum við með tvo transistora 0,7 volt hérna á transistor 2 og 0,7 volt hér milli base og emitter líka á transistor 1 þannig að nóg að vera með þessa tvo transistora hérna þá erum við líka með 1,4 volt hérna þegar að myrkvað og spennan fer ekki hærra vegna þess að transistorinn hana, myndir þú kannski að það voru PNP eða NP NPN það svo mikið spjá já og hérna tekur sig þá díóðan ef hún er hérna hvaða kassi er þetta hérna þetta svona rafstýrðu loki ykkur jú þetta spóla í rafliða og relay, spóla og hvað gerir spólan ef við lokum snögglega fyrir strauminn gegnum hana
þá reynir hún að viðhalda straumnum með því að byggja upp spennu. Þetta er bara vegna það að það er ennþá segulsvið í spólunni. Segulsviðið byggjur upp þessa spennu, eitt augnablik, og býr til spennu púls. Ef þessi díóða væri ekki, hvað myndi þessi spennu púls gera? Getur þau transistórar? Hvað gerir spennu púlsinn á transistóra? Eyðileggur þá. Þannig að díóðan, hún er til að verja transistórana fyrir spanpúlsum frá spólunni. Þið sjáið fullt af svona díóðum tengda á útganga til að verja einmitt líka snertur í útgangum. Þegar við erum með svona jafnströms álag eða spólur í jafnströmi. Ok, sem sagt þannig að þetta hérna er svona, sjáum við hérna, er þá útiljósið. Þegar er myrkvað, þá er mikið viðnám í þessu, þá fer straumurinn auðvitaðleið hérna inn á í gegnum base rásina, opna fyrir straum í gegnum transistorana og þá dregur segulspólan og snertan tengir, útiljósið kemur inn. Þegar hins vegar kemur dagur, við fáum ljós hérna á ETR mótstöðuna, þá leiðir hún hérna framhjá, stelur öllum straumnum frá beistnum hérna og transistorinn loka og þá hérna hættir spólan að fá straum og snertan hún sleppir og sloknar á útiljósinu hjá okkur. Þannig virkar þetta. Ok, þá förum við næstu. Hérna þá æfing 12 þar sem við vorum með samanburðarmagnara sem við bjuggum til með þremur transistorum. Og þetta er mjög líkt þegar sem að við verum að gera í aðgerðarmagnaranum. Og þetta er rauninni bara grunnurinn að aðgerðarmagnara. Þannig að hérna, hérna er endi sé mótstaða og ef að hún hitnaði þá raskaði það hlutfallinu hérna sem sagt eða jafnvæginu segi og við byrjuðum að stilla jafnháa spennu á kollektorunum á transistor 1 og transistor 2 og þá hérna var líka leiðni í gegnum transistor 3 þannig að við vorum að hita upp eitthvað ákveðið kannski já, halda að hita stigi á einhverju stað og þegar að hitastiginu er náð við viljum ekki hita meira að þá er NTC sem að skynjar í hérna ef hann er búinn að hitna það mikið út frá sem sagt staðnum sem hefur verið að hita að hann er farinn að hleypa meiri straum hérna inn á transistor 1 að þá veldur meiri straum leiðin í gegnum hann svo að það verður hærri spenna á R4 og þá er hærri spenna á emitter hérna sem hefur áhrif. Þannig base emitter spennan á transistor 2 minkar og við það að base emitter spenna minkar á transistor þá lokar þessi transistor T2 og jafnframt þá lokar hann alltaf fyrir þá stýrir strauminn inn á T3 og við það þá lokast fyrir strauminn út. Þannig virkar þessi rás og hérna var þetta bara sýnt hvernig þetta var tengt á plötunni og síðan er sem sagt lýsingin á þessar rás að voru tekna mælingar í henni og síðan er lýsing hér. Þannig að ég ætla ekki að stöðva við þetta heldur að halda áfram með skýrslunar. Hér erum við með tíristóri jafnströms rás og við mældum fyrst hvað var gate spennan há og þessar straumurinn hérna inn á stýrskautið greit mikið þegar að hann opnaði og það var gert með þessum mælingum hérna fengum hérna 2,5 milliamper strauminn og spennan við það að geit spennan varð 0,85 þá byrjaði hann að leiða í gegnum sveik til stórinn og þá mældist mótstaðan eitthvað 3,6 kílóum og síðan reiknum við hana líka 3,6 kílóum
og síðan ágætt átt að segja á hvernig virkar þessi sjálfhella hérna í tilstofnum því að þegar hann komin í leiðinni þá helst hann í leiðinni eftir hann búin að fá nægilega háa geitspennu og stýrströmm sem sagt ef við fáum spennu hérna inn á geit þá opnar það fyrir ströym hérna á transistor 2 getur sagt það þá sem sagt byrjar hann að hann fær hérna sem sagt púls eða spennu púls eða eitthvað þá opnast fyrir transistor 2 og það þýðir það að hann fer að leiða hérna strauminn niður frá transistor 1 í gegnum sem sagt hérna hér PNP transistor og hann leiðir hérna í gegnum hann og transistor 2 hann að draga strauminn frá transistor 1 hérna niður hvað gerst þá? Þá opnar sem sagt transistor 1 og hleypir straumnum gegnum sig hérna inn á beisinn á transistor 2 þannig hér komin sjálfhelda og nú hérna þarf þessi púls bara ekkert að vera lengur til staðar hann bara komin í 0 aftur ef við segjum að þetta hérna sé bara 0 hérna og hérna bara einhver ákveðin spenna hérna og þetta var eitthvað 0,8 á volt eitthvað slags eða hvað sem þetta var já 0, eða segjum bara ef við fengjum þetta bara 1 volt hérna þá opnar hann fyrir og þá þurfum ekki að halda einhverjum straum á gate til þess að hann haldist opinn en þetta er allt í lagi ef við erum með riðspennu og það fer spenna fer reglulega niður í 0 og lokar honum reglulega og við gefum bara alltaf púls til þess að settist í gang sem við skoðum í verkefni 14 en hérna í jafnströms rásum þá er þetta vandamál við þurfum að geta slökkt á honum og ef við notum bara rofa þá hérna myndast mikið mistaflug og hérna það ljósbogi sem að myndast og við þurfum að sérstaklega ef rofið svona þá myndast svo rosalegu ljósbogi í jafnströmi og það mjög erfitt að slíta hennan ljósboga alveg saman hvort við erum með rofan staðsetta hérna eða ef við skamhlaupa meður hann eins og hérna og þetta eru svo tvær aðferðir með svona rofa en þriðja aðferðin að nota slökkvitýristor og þá erum við rauninni að nota tétti til þess að umpóla þeim týristor sem við ætlum að loka fyrir og þá getum við skoða þessar þrjár myndir að ef við ræsum með S1 þá fer aðaltýristorinn í gang og pera H1 fyrir að lýsa síðan sleppum við H1 og þéttirinn hann hlaðin upp með plus hérna hægra megin ef við ætlum að slökkva á honum slökkva á pera H1 þá ítum við á S2 þrýstir ofan og hann gefur púls inn á stýrskauti á slökkvi týrstofnum það bara mjög svipaða týrstofar, kannski minni og hann hleypir hleðslun á þéttinum inn á katóðana á aðal týrstofnum og umpólan það þýðir að þetta fer niður fyrir haldströmin á honum, þannig að hann lokar og þannig þá fer að hlaðast upp þéttirinn hérna vinstra megin í staðinn og af því að þá slökkvitýristorinn orðinn leiðandi og tengir þá mínusinn á þéttunum hér síðan ef við ætlum að setja aðaltýristorinn aftur inn þá þrýstum við að S1 hérna og þá myndi hann hleypa plús á þéttinum inn á í kathóðuna á slökkvitýristorinn og umpál á honum þannig að hann myndi hætta leiða og aðaltýristorinn fær í gang aftur þannig hætti að slökkva og kveikja til skiptis á
á perón. Þannig að þetta er gott slökkveri á sem að er þá tengt hérna hægra megin. Ok. Og síðan eru bara að gera mælingar á tírstorunum og það er já ég með hérna hérna aðeins varandi útrekking á stýri sem sagt skautinu varandi hvað viðnámið stórt þá framkvæmum við það þá útrekkinga þannig við tökum spennugjá spenna drögum spennufallið sem að var á stýrskautinu frá og deilum með straumnum sem að fór inn á stýrskauti og þá fáum við sem sagt viðnámið sem að var þá og þetta er bara önnur ás aðra stærðir og síðan var þetta framkvæmt og það er reynda búið til hérna tafla sem ég við þægilegt og síðan bara teknar myndir af því sem var að gerast fyrst var settu púlsinn á aðaltýrstorinn, hann fór í gang og síðan slökku við á honum með S2-mur og þetta er alveg sama og ég var bara að fara yfir á þann síðan hlæðst hann upp í plús hérna megin, vinstra megin og síðan er hérna aðferðir við það að mæla díóður þannig að díóðan ef að plús hérna hægra megin nei, plús er áfram vinstra megin þá er náttúrulega hérna að það er búið að snúa díóðan við þá er náttúrulega óendanlega stórt viðnám en það mældist 11 ohm þegar við vorum með stóran stærri mæli hérna á þessu og síðan sem sagt þessar tvær mælingar vinstra megin er gerð með með svona hliðrænum mæli en hérna hægra megin þá er notaður stafrænt mælir með díóðu sem sagt stillingu til, sem að sýnir okkur spennufallið yfir díóðana þegar við stillum á díóðu mælingu og þannig að plúsin er settur hérna á annaðuna katóðan þeirri mínus þá sjáum við spennufallið yfir díóðana 0,55 volt en síðan stendur bara overload og eða hérna er óendanlega stórt viðnám í rauninni en, og L stendur á mælinum þegar við umpólum díóðinni og við fáum ekki straum hérna tilbaka og ekki, þess vegna ekki eitt spennufall því að það verður engin straumur í rásinni en það er mjög lítill straumur sem er sendur hérna í gegn þess vegna fáum við ekki 0,7 heldur bara 0,55 volt vegna þess að við erum bara að senda eitthvað í kringum 1 milliamper eða svo í gegn en svona myndum við mæla tírstor við setjum blús frá mæli inn á stýrskautið látum hann byrja að leiða og sendum þá straum frá öðrum mæli og þá getum við verið að mæla það byrja 8 ohm hér þannig getum við mælt tírstor ok já verkefni 14 spennustýring með tírstorum hérna erum við með þetta við 230 volt og hérna lítur riðspennan út um það byrja svona og þá fáum við spennuna hérna inn og síðan minnsta opnunhornið það er þegar mesta ljós er á perunni hérna er þá sveiflusjómynd af riðspennunni inn maxgildið mælt og síðan er sem sagt óstýrð sem sagt heilbylgju aðriðin hérna þar sem að við erum að tvær díóður sem að leiða díóða 1 og 2 leiða fyrst og svo díóða 3 og 4 þá fáur þetta heilbylgju afriðun óstýrð svo erum við með tírstorinn í rásinni sem sagt þetta er spennan milli plus og mínus sem við erum að skoða hérna bara jafn spenna engin stýring síðan þegar við tengjum sveiflusjóna yfir álagið þá sjáum við svona mynd þetta er minnsta opnunarhornið mesta spenna sem við getum fengið yfir peruna
og við sjáum tíman á þessu er hérna, það er 0,8 millisekundur, sem sagt 863,4 mikrosekundur mældar í sveiflusjóni. Sjáum það hérna, þetta er tíminn frá því að spenna fyrir í 0 og þar til við fáum stýri púls, opnum fyrir tíristorin. Þetta hessi púls hérna upp, hann er líklega bara út af því að við erum með lélega sveiflusjá, hann er raun ekki til í raunveruleikanum, opna bara fyrir spennuna inn á yfir álagið. Og ef við skoðum þetta síðan, sem sagt, já, ástæðan fyrir þessari sem sagt töf hérna, það er raunni bara, það er innbyggð seinkun í rásinni, við þurfum að hlaða upp þétti, sjáum við hérna, þessi þéttir hérna, C1 þarf að hlaðast upp, svo við náum upp í brotspennu þessa transistors sem að heitir Unity Johnson transistor, og við lærum bara á hann og notum að hann í þessu verkefni. Síðan rifjum hann upp í seinni áfanganum líka, þannig að við notum síðan þessa senerdíóðu sem til þess að gefa okkur hérna vinnuspennu fyrir stýrirásina. Við sjáum það hérna á sveiflusjónari seinna. Og þannig að þetta hérna er sömu mælingar síðan við 60 gráður. Þannig að minnsta opnunhornið var 15,48 gráður. Þá er spennan mælt hérna 230 voltrum og spennan var 203 yfir, já líklega er þetta ekki alveg rétt hérna, en hérna þannig að það var sett inn í formúlu hérna við 60 gráðnar og þá var þetta borið sama við mælingu, þannig að þessi tafla er ekki rétt, það ná í rétt að töfla. Ég verð að fara í það setna hérna, hvaða villa er í þessari töflu, en það er hægt að skoða það með því að líka að rekna þetta út. Þetta hérna var sem sagt sveiflusjónarmyndin við 60 gráðnar og við sjáum tíman hérna 3,3 millisekundur eða 3330 mikrosekundur eru 60 gráður, 60 gráðu opnunarhorn. Og sem sagt svo skoðum við spennuna yfir senerdíóðuna og hún er hérna, við sjáum að betur hérna, það er, hún er rétt tæplega, já, um 7 volt, já, 7,5 volt. Það er þessi beina lína hérna af því að senerdíóðun, hún byrja að leiða, þannig að þá er senest spennan er undabil 7,5 volt og það er vinnuspennan fyrir stýrirásina. Þá hleðst þétturinn hérna upp, það er rauðalínan, og þegar hann er komin upp í eitthvað 6,3 volt eða rétt tæplega 6,4 volt, þá brotnar transistorinn og gefur púls inn á transistorinn. Þetta er líklega við 60 gráðnar eða 90 gráður hugsanlega. Já, þetta er líklega við 90 gráður. Opnuhotn. Og það sjáum hérna sérstaklega mælingu á spennunni yfir þéttin 6,39 volt eða rétt tæplega 6,4 volt. Þá hérna og síðan spennan yfir R5. Hérna sjáum við púlsinn sem að kemur inn á stýrskautið á tíristotnum. Þannig að þegar að transistorinn gefur sambandi gegnum sig, sem sagt, erum við með mynd á honum hérna fyrir neðan, nei, hérna fyrir ofan. Þegar þéttirinn er búin að hlaðast upp hérna, þéttirinn er búin að hlaðast upp í þessa spennu 6,4 volt type, þá gefur hann straum í gegnum sig transistorinn hérna frá þéttinum og inn á stýriskautið, og R5 náttúrulega
gefur þá hérna aflegur líka þéttin mjög hratt þannig að púlsinn verði mjög stuttur hérna inn á tilstorinn þannig að, að við getum hlaðan aftur upp og þannig að þetta gerist alveg reglulega Þið sjáum það að þetta við fáum alveg þetta reglulega í hverju hluta riðbylgjunar þannig að, að þessuna þurfa að aflaða þennan stýrpúls og þéttin mjög hratt ok þá erum búin að skoða hvernig þetta virkar þessi hérna uppsetning á tírstor og peru hvernig þetta gerist inn í stýrrásinni og þá eru að síðasta verkefnið þá erum við ekki með tírstor þá er hérna með 15. verkefnið þá hérna ha? Já hérna hérna 15 og þá erum við með díak sem opna fyrir tríakin sem sagt hérna erum við með tvo þétta og hlutverki á því sem sagt þessu að hafa tvo tímastuðla sem sagt einn tímastuðl er R1 á, sagt, með RF1 á móti C1 annar tímastuðl er R2 á móti C2 þannig að hér höfum við tvo tímastuðla í þessari rás og það eykur stöðugleika við stórt opnuhöfn þegar þetta er dauft ljós á perunni að þá gerir það verkum að það verður ekki flöktandi ljósið ef við höfum svona tvo tíma stöðla eykur stöðuleikan í rásinni Díekin, hann gefur þá púls þegar er komin ákveðin spenna yfir hann til dæmis segjum kannski bara 30 volt og þá gefur hún púlsinna inn á gate og opnar fyrir straum í gegnum tríakin og þessir íhlutir eru báðir að vinna í riðspennu þannig að þetta vinnur bæði við jákvæða og neikvæða hlutan áðan munið í með tírstorinn þá var alltaf jafnstraumur að fara í gegnum álæðið en núna er riðstraumur að fara í gegnum álæðið það er munur á þessu hérna spennan inn og hérna sjáum við þá spennuna yfir álæðið já hérna er betri mynd af því að Þetta er spennan yfir álæðið þannig að við það byrja 90 gráður og bæði jákvæða og neikvæða hlutanum og en hérna er spennan yfir sem sagt tríakin þannig að það hleðst eða það hérna hann byggir yfir þessu spennu bara og hann ekki leiðandi fyrir hann fær púls þá opnar hann fyrir strauminn í gegnum sig síðan byrja að byggjast upp spennan í neikvæða átt svo fær hann púls og opnar fyrir spenna og þannig að spennan hún fellur í restin af spennu fell yfir álagið þannig að kemur ljós á peruna þannig virkar dimmerinn ok þá það blaðið sem ég leti okkur fá nú förum við í atriði fyrir lokaprófið hérna erum við með mögnunarrás hvað spennu fáum út úr þessu við erum með formúlu það sem er segir sem sagt hlutfallið milli R2 og R1 þetta er mögnun upp á 100 hérna og þá sinnum 23 millivolt hvað fáum við út þá? Hvað fáum við spennu fáum við út? 2,3 volt já, akkurat, flott búið hvernig merkjum við þessi skaut hérna? Við reyna að merki inn á þetta sem sagt Hérna er anóðan Hérna er katóða og hérna er stýrskauti, geit, ekki? Ok Hérna er mann aldrei gott að T1 eða T2 hérna, breytir ekki öllu og þetta hérna er líka geit Ok Þetta er tríakin Þetta er 3AC Þetta er AC íhlutur og þrjú skaut þrjú, ég svo það ok, base konlutur reymitir þetta er NPN transistor og við erum með base hérna konlutur og emitir og við erum með base hérna en núna snýstum þetta við af því hérna er, þetta er PNP
og þá þetta öðruvísi, þá hérna emitterinn hérna og basin hérna og kollektorinn hér það snýst við Na, hvað við reglum í þessu, það var bara að muna þetta besta reglun að fylgja því að þar sem að örin þar emitterinn og emitterinn vísar hérna inn á við í PNB og út á við í NPN þannig bara læri maður þetta ok, næsta mál sem sagt, við vorum að fara í þetta hvernig stökkvirásinn virkaði ítum á S1 þá kom aðaltýristorinn inn H1 perun kom inn og þá hlóðst þéttirinn upp með plus hérna megin hægra megin og ef við ítum á S2 síðan hérna þá tökum við spennu á þéttinum og umpólum aðaltýristorinn þannig að hann hættir að leiða og þannig erum við að víxla á milli H1 perunar og H2 perunar þannig að við lokum fyrir aðaltýristorinn þannig virkar þessi slökkvirás ok munurinn eða sem sagt við skulum fara yfir hvað kraftrásin og stýrirásin hérna á þessari mynd kraftrásin raunni það sem að hérna, það álagið og það kannski kraftrásra íhlutur hérna það T2 hérna þetta hérna kraftrásin spenningjafinn gegnum álagið peruna sem sagt og týristorinn í rásinni þetta kraftrásin allt hitt stýri rás ok, einfalt komið og ef við segjum hér að við ætlum að tekna spennuna segjum yfir álagið við 90 gráður ef að stýripúlsinn sem að myndast við 90 gráður ef við með R2 stillt þannig en stýripúlsinn kefir við 90 gráður þá skulum skoða hérna riðspennan inn hérna sjáum við 90 gráður ok og þá ef við reynum að teikna þetta hérna á neðri hlutan þá myndum við opna fyrir sjáum við hérna tíminn merktur hérna á þessum ás þá myndum við opna fyrir þetta 90 gráður hérna og þá kemur spennan hérna upp og þegar að spenna fer hérna í núlpunktinn það þá þetta hérna niður þá fer hún hérna niður í núl þá þessi hluti hérna þetta hérna spenna niður á leið og þetta gerist bara jákvæða munið það bara týristor en hann leiði bara í gegnum sig eins og díóa og hérna kemur þetta aftur þannig að þetta væri hérna færið þar hérna kemur þetta aftur en ekkert annað svona myndið spennan vera að vera álægð við 90 gráðu opnun og hotn ok, eru búin að reysa þetta inn á? Ok, flott bara jákvæða hlutin á þessu síðan höfum við hérna dimmer og hann hérna leiði bæði í hérna jákvætt og neikvætt sem sagt riðbylgjuna þetta riðspennu í hlutur og díakkinn hann hleypir í báðar áttir gegnum sig og þá, ok, segjum að ég ætla að reyna að vera með mismunandi lit í þessu sem sagt ok, ef við segjum að við séum með 90 gráðu opnað aftur að þá sem sagt hérna nullið og hérna 90 gráðar ok, ef hérna væri hann að hleypa í gegn og hérna 90 það fyrir gegn 0. segja svona hingað og þá myndi hann opna fyrir hér svolítið illa teikna hjá mér en hérna myndi hann opna og þá fær þetta hérna yfir peruna síðan snýst pólunni við og við fáum hérna fáum við riðspennuna hérna kemur líka við 90 gráð hér og fær
við erum í þennan punkt hérna, hérna núllið aftur og þannig að þá fáum við þennan hluta hérna af spennunni það myndir hvor? Neikvæðu þetta sko þetta þegar trajekt, við erum með trijak þá er þetta hérna yfir álagið svo fáum við aftur hérna við 90 gráði það hér svona og förum hérna niður í 0 sem að hérna förum við niður í 0 hér þannig að þá fáum hérna klifta riðspennu inn á peruna af því að þetta er riðspennu í hlutur svo fáum við síðasta lagi þá hérna og svona þegar þetta trijak þá bæði fyrir ofan og neðan þetta trijak svo sagt þessi er í kerfi það er þessi hérna sko ég reyna að tekna hann upp þá erum við með hérna svona það ekki alltaf þá er hann teknaður minni mig svona og svona og hann með stýriskaut hérna svona og svo tengt inn á hann hérna og hérna þetta trijak hann leiðir bæði í báðar áttir í gegnum sig minna ég, já og en hvað verður restun af spennunni ef ég bæði ykkur að tekna mynd af spennunni yfir trijakin ok, hann heitir trijak T-R-I-A-C ok, þegar ef ég myndi byggði ykkur að tekna mynd af spennunni yfir hann ok, ég ætla að nýta mig bara efri myndina hérna yfir trijaki, spenna trijak hérna trijasje þá myndi það að vera fyrri hlutin sjáði, þá verið þetta hérna þá verið þessi hér síðan dettur spennan yfir hann þegar hann fær stýripúls og restin fer yfir peruna og ef það byggjast upp spenna hérna megin þá kemur þetta yfir trijakin, spennan yfir trijakin hérna en síðan fer þetta hitt hérna yfir peruna, restin á spennan fer yfir peruna alveg í sérna, gerast það nákvæmlega sama þetta hérna er yfir trijakin spennan byggjast upp yfir trijakin en síðan þessi hluti hérna fer yfir peruna svo byggjist spennan upp yfir trijaki hérna megin en restin fer yfir peruna svona virkar dimmer á glóperu til dæmis eða það er þetta að vera með hithald þetta líka og borvél og ýmislegt sem við notum þetta í ok, það er búin að sína ykkur þetta að síðasta sem við erum að fara í gegnum það er náttúrulega þetta dæmi sem að þið hafið gert margklinnins og sjá hvort við höfum tíma í það en förum fyrst yfir þessa íhluti hvað er þetta hérna? Þetta er tengill með jörðtengingu ok erum búin að finna þetta? Tengill með jörð, já það er nú að skrifa bara tengill með jörð og ég skrifa tengill með hlíðarsnertju já, allir leið og þetta er bara tengill án hlíðarsnertju, vil ég endilega taka það fram þetta er bara tengill og við vorum að skoða þetta táknina ég var að tekna þetta, hvað er þetta? Þetta er trijak já, emmi og hvað var þetta hérna til þess að opna? Díak, já og svo vorum við með Transformer nei, þetta er týristorin við vorum að nota í verkefni 14 þetta er týristor og hvað er hérna vinstra megin? Einpólarofi já, þetta er einpólarofi og svo er þetta hérna já, almennt tákn fyrir ljós, já, lýsingu já og þetta er NPN transistorjá þetta er NPN en þessi hér fyrir neðan hann er alveg akkurat auðvægt hann er PNP PNP, já og þessi rofi hérna fyrir neðan þetta er krossarofi
þar fyrir neðan er samrofi og hérna til hliðar, hvað í óskopanum með þetta? Lekastraumsrofi. Akkurat, þetta er lekastraumsrofi. Ok, þá erum búin að fara í gegnum tákni. Tíma morgun. Í þessu dæmi hérna um spennureglin hérna, spennustillin. Fyrsta máli að dagskrá er að reikna gárspennuna svo að setja það upplýsingar inn í þessu formúli hérna. Hvað er gárspennan? Gárspennan reiknuð 3,19 volt og þá sem sagt skulum skoða við ætlum að reikna U-max og út er það er beðið hérna 12 volta spennu eða ekki segir hérna 12 plus svo þarf spennan yfir spennustillin að vera 2 volt 2 voltum hærri heldur en spennan út og síðan aukára plus 3,19 og hvað er 20 spennuföll plus 1,4 og þá fáum við maxgildið og hvað gerum við svo með maxgildið þá segjum við max deilt með rótinni af tveimur þá finnum við U og þá það dæmi búið ok já það niðurstaðan í þessu 13,1 volt